Assalamualaikum. Bertemu kembali dengan teman-temanku semua. Dan tepatnya di siang hari ini pada tanggal 30 Maret di sekitar tikungan pada daerah Simirik ini terdapat satu unit truk tronton yang terbalik. Namun untuk saat ini kita akan mengikuti proses evakuasi dari truk tronton yang terbalik di tikungan ini. Di sini kita melihat langsung dua unit alat berat ataupun ekskavator yang langsung dikerahkan untuk membantu proses evakuasi.
Masih kurus.